Navê min Seîd Naîf e. Ez hevserokê Rêveberiya Hevserokê Zîraeta Bajarê Til Temir im. Erdê destê çeta diman ê aydê Til Temir destê çeta dimayî nêzî 50,000 dolim erd e. Erdê wek dibê ketî orta me û çeta de dibe nêzîkî 10,000 dolim erd ketî destê yani nayê nayê çandin ji xeta agirê kesek nikar derbas bî bi rastî. Metirsiya milet heye mayîn tê dihebin. Tirsin çete merîmî ya ji bavê jin wan yanî. Ji ber vê yekê milet nar naçîne. Ama ê ê dûr bi xalim dişînin erdê xwe. Îsal em dibêjin yanî rewşa zîraetê rewşa a hewayî baş e yanî baran tê milet bes wekî din e yanî rewşa şer ma şer tesîra xwe ser zîraetê kir bi rastî gelekî jî. Bi rastî ana dema çandinî yanî weke giş zanin milet diçîne dibêje em ê biçî em ê erdê xwe biçînin çawa bi bi çi rengî bi em ê biçînin. Xutênekî heta dema a çinînê demek dirêj jêr lazim e yanî çend meh in dibêje em ê biçinin em ê biçînin û em ê piştre jî em ê zadê xwe rakin em ê bivin rêveberiyê em wek her sal jiyana xwe em ê berdewam bikin. Banga me li nav dewletî em dixwazin miletê me vegerin ser xaka xwe, ser erda xwe, ser milk û malê xwe. Dixwazin di jiyanekê de jiyanekê berdewam bikin, tirs li ser wan tune be. اسمي شمسة معروف أنا بسيباطية انباق لابني 170 كيس شمنتو وطن ونص حطيب ومولده وأدوات الكهرباء وبيتي كله انهبوه وهسه جيش الحر موجود ببيتنا واحنا هاجين بتل شنان عندي 60 دولة ملحز ارض بور واقفين واحنا هاجين ما نقدر ما عندنا قدر نزرعها ولا يخلونا نزرعها وهججونا وخذوا مالنا حتى خذوا دجاجنا حتى خذوا بيتنا والله وكيلك ما خلوا علينا شيء الحز احنا هاجين بل طلعنا بثيابنا حتى ثيابنا خذوهن حتى دوم زلمتي خذوهن هججوا ولادي ما عندنا كل شيء الله مع الصابرين ما الحز من هو بيته هاي وحفيانين وعريانين ومصلخين حج جوعانين والله العظيم حتى بيتنا ما خلونا ناخذ بهدومها عليش والله طلعنا بهدومنا هججونا الحز قاعدين ببيوتنا اخذوا مازوتنا اخذوا اغراضنا اخذوا كل شيء ببيتنا والحزانه احنا نتغطى بالحيطه.